Kuzey Kaliforniya'daki küçük bir kasabada başlıyor. Üniversitedeki 2. yılımı yeni tamamlamıştım. Ancak kendimi derin ve ezici bir depresyonun içinde bulmuştum. Akademik ilerlememe rağmen her gün hiçbir yerden gelmeyen ağır bir üzüntüyle başlıyordu. Bu his yalnızca zihnimi değil, bedenimi de sarıyordu. Yatakta kalma isteksizliğim, göğsümdeki boşluk hissi ve en basit zevklerden bile keyif alamamamla kendini gösteriyordu. Dünyayla iletişim kurmaya çalışmak devasa bir çaba gerektiriyordu. Her görev karşılayamayacağım kadar büyük bir enerji talep ediyordu. Yediğim yemekler tatsız, yaptığım konuşmalar boştu ve Kaliforniya'nın güzel manzarası bile solgun ve uzak görünüyordu. Tüm varlığım açıklanması zor bir şekilde fiziksel ve ruhsal bir acının ağına yakalanmış gibiydi. Buna rağmen asla yardım istemedim. Bunun yerine ilahi olana yöneldim ve bu acıdan kurtulmayı diledim. Hayatımı değiştiren kazadan 4 gün önce göklere çaresiz bir dilekte bulundum. Geniş gökyüzünün altında durarak bu dünyadan ayrılma arzusunu fısıldadım. Bu üzüntüye daha fazla katlanamıyordum. Kendime zarar vermek gibi bir niyetim yoktu. Sadece acısız bir şekilde bu bitmeyen ıstıraptan kurtulmayı diliyordum. Bu dilek, inanıyorum ki sonrasında yaşadığım olağanüstü olayların zeminini hazırladı. Kızılçam ormanlarının sığınağı Kızılçam ormanları, devasa ağaçları ve huzur veren güzelliğiyle benim sığınağımdı. Bu kadim, heybetli ağaçlar, içimdeki kaosa tezat oluşturan bir zamansızlık ve dinginlik hissi yayıyordu. Gölgeli patikalarında attığım her adım, yüklerimden uzaklaşmak gibiydi. Sanki orman benim kederimi emiyor ve yerine sakinlik bırakıyordu. Yaprakların hafif rüzgarda hışırtısı, yosun ve toprak kokusu ruhuma bir merhem gibiydi. Burada canlı yeşillerin ve yaprakların arasından süzülen altın ışıkların arasında daha büyük bir şeye bağlandığımı hissettim. Bu orman, üniversitenin arkasına gizlenmiş patikalarıyla benim cennetimdi. Bana teselli ve bağlanma sunuyordu. Kaza günü orman her zamanki gibi beni kendine çekti. Sabah güneşi sık yaprakların arasından süzülerek çok iyi bildiğim patikaları aydınlatıyordu. Bisikletime binip tanıdık yollarda ilerledim. Kask takmamıştım, ağaçların arasında evimde gibi hissediyordum. Bir felaket ve uyanış anı kasabaya giden tanıdık bir patikada bir tepeden inerken bir dizi atlayışa yaklaştım. Bunlar benim için yeni değildi. Hızlarını ve nasıl geçeceğini biliyordum. Ancak o gün bir şeyler farklıydı. Son atlayışın yüksekliği artırılmış, neredeyse dik bir eğime dönüştürülmüştü. Bisikletim uçurumun kenarından havalanırken değişikliğin tehlikesini çok geç fark ettim. Ön tekerim önce yere çarptı. Ardından gidonlar, başım ve boynum ezildi. Vücudum yuvarlanarak yere sert bir şekilde düştü. Karanlık her yanımı sardı. Kendime geldiğimde artık fiziksel bedenime bağlı değildim. Kızılçamların üzerinde süzülüyordum. İğne yapraklarının şafak damlalarıyla parladığını görebiliyordum. Sessizlik derindi. Kelimelerin ötesinde bir huzurla doluydu. Duyularım olağanüstü şekilde keskinleşmişti. Ağaçların canlı renklerini, uzaklardaki kuşların cıvıltılarını, rüzgarın fısıltısını ve kilometrelerce uzaktaki okyanusun uğultusunu bile hissedebiliyordum. Bu varoluş hali daha önce hiç bilmediğim bir şeydi. Saf, geniş bir bilinç hali. Aşağı baktığımda cansız bedenimi ormanın zemininde, yapraklarla çevrili halde gördüm. Kollarım ve bacaklarım doğal olmayan bir şekilde bükülmüş, etrafımdaki yapraklar bir hali oluşturmuştu. Yukarıdan süzülen güneş ışınları, zeminde parçalanmış desenler oluşturuyordu. Sahne gerçeküstüydü. Sanki zaman durmuş ve bana her detayı keskin bir netlikle algılamam için bir fırsat sunmuş gibiydi. Fiziksel durumumun çarpıcı gerçekliğine rağmen derin bir bağsızlık hissediyordum. Aşağıdaki cansız figür sanki artık benim özümle bağlantılı olmayan bir kabuktu. Yine de korku ya da üzüntü hissetmedim. Bunun yerine derin bir huzur ve tanıdıklık duygusu beni sardı. Bu, eterik alanda zaman sonsuzmuş gibi hissettiriyordu. Kendimi evrenle, her şeyi birleştiren karmaşık yaşam ağıyla bağlantılı hissediyordum. Bu alemde oyalanırken içimde bir soru yükseldi. Daha ileri gitmek mi istiyorsun, yoksa geri dönmek mi?
Tereddütsüz bir şekilde hayatı seçtim. Bu kararı verir vermez kırılmış bedenime geri döndüm. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Her hafta yepyeni ve ilgi çekici içeriklerle karşınızdayız. Abone olarak hem bize destek olabilir hem de bu yolculuğumuzun bir parçası olabilirsiniz. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizin görüşleriniz bizim için çok değerli. Hayata acı dolu dönüş dönüş, tarifsiz bir ıstıraptı. Nefes almak ve bilincimi geri kazanmak için mücadele ederken, acı vücudumun her zerresine yayıldı. Görüşüm bulanıktı ancak ağaçlardan çıkan küçük, eterik varlıkları, perileri algılamaya başladım. Etrafımda dans ediyor, neşeyle gülüşüyorlardı. Varlıkları hafif ve oyuncuydu. Sanki acımı hafifletmeye çalışıyorlardı. Hareketleri büyüleyiciydi. Işık ve renk desenleri dokuyarak bana umut aşılıyor gibiydiler. Aynı anda Tibet şarkı kaselerine benzer bir tını ormanın içinde yankılandı. Sanki ağaçların kendisi iletişim kuruyor, titreşimleriyle beni rahatlatıp iyileştiriyordu. Sonraki günlerde kendimi bir hastanede buldum. Gözlerimi açtığımda doktorun şaşkınlıkla söylediği şu sözlerle karşılandım. Çok şanslısınız, ölmediniz ve hiçbir yerinizi kırmadınız. Fiziksel olarak sağlam olmama rağmen şaşkındım ve kendimle ilgili temel ayrıntıları bile hatırlayamıyordum. Zamanla bedenim iyileştikçe kazadan önce beni rahatsız eden duygusal yaralarla yüzleşmeye başladım. Depresyon geri döndü. Büyümüş, daha da amansız bir şekilde yüzleşilmek ve anlaşılmak üzere. Düşünceler ve dönüşümler. İyileşme sürecimde bu deneyim üzerine derinlemesine düşünmeye başladım. Ağaçların üzerinde süzülürken hissettiğim o derin huzuru ve bunun kazadan önce taşıdığım bitmek bilmeyen üzüntüyle nasıl bir tezat oluşturduğunu düşündüm. Perileri ve ormanın yankılanan tonlarını hatırladım. Sanki hepsi bir umut ve bağlantı mesajı veriyordu. Beni etkileyen en önemli farkındalıklardan biri, dünyadan ne kadar kopmuş olduğumu anlamamdı. Bu kaza tüm kusurlarına rağmen hayatı kucaklamak için bir uyanış çağrısı olmuştu. Ayrıca yoğun empati yeteneğimin bir yük değil, bir hediye olduğunu fark ettim. Diğer insanlarla daha derin bir bağ kurmak ve en çok ihtiyaç duyulan yere şifa getirmek için bir fırsattı. Ağaçların üzerinde süzülme anasının, perilerin ve yankılanan tonların verdiği gücün ve ilhamın kaynağı olduğunu gördüm. Kendimde, başlangıçta fark edilmesi zor ama zamanla daha belirgin hale gelen değişiklikler fark etmeye başladım. Diğer insanlara olan empatim derinleşti. Duyguları ve enerjileri hayranlık uyandırıcı ve aynı zamanda bunaltıcı bir yoğunlukla hissedebiliyordum. Bu yeni keşfettiğim yeteneğe moleküler empati adını verdim. Yalnızca insanlarla sınırlı kalmıyor, hayvanları, bitkileri ve hatta dünyayı da kapsıyordu. Bu yetenek tüm yaşamın birbirine bağlılığını hissetmemi sağladı ve çevremdeki dünyayı daha derinlemesine anlamama yardımcı oldu. Kızılçam Ormanı benim için bir hac yeri haline geldi. Sık sık oraya döndüm, dönüşümümün tanığı olan bu devasa ağaçlardan teselli ve bilgelik aradım. Ağaçlar sanki kadim sırlarını fısıldıyor, varlıkları beni köklüyor ve besliyordu. Saatlerce oturur, neredeyse ölümcül deneyimimin derslerini ve o başka alemde hissettiğim derin birliği düşünürdüm. Işığı paylaşmak. Geriye dönüp baktığımda bu deneyim dönüştürücüydü. Bana hayatın kusurlarını kucaklamayı ve en karanlık anlarda bile ışık bulmayı öğretti. Orman, periler ve ağaçlar hepsi beni iyileştirmede, hayatı anlam ve amaçla yeniden kazanmamda bir rol oynadı. Hayatın tüm zorlukları ve belirsizlikleriyle birlikte ne kadar değerli bir armağan olduğunu anladım. Her anın büyümek, bağ kurmak ve dünyaya ışık getirmek için bir fırsat olduğunu fark ettim. Zamanla hikayemi başkalarıyla paylaşmaya başladım. Başlarda tereddütlüydüm. Deneyimimin reddedileceğinden veya yanlış anlaşılacağından korkuyordum. Ancak yolculuğumu anlatmanın bana daha fazla iyileşme sağladığını ve dinleyenlere ilham verdiğini fark ettim. Bu neredeyse ölümcül deneyimin yalnızca kişisel bir dönüşüm olmadığını, aynı zamanda başkalarının da hayatın güzelliğini
ve bağlılığını görmesine yardımcı olmak için bir çağrı olduğunu anladım. Bugün, o gün ormanda öğrendiğim dersleri hayatıma taşımaya çalışıyorum. Bu dersleri somut bir şekilde hayata geçirebilmek için yerel çevre örgütlerinde gönüllü olarak doğal alanları koruyorum, arkadaşlarıma ve ihtiyaç duyan yabancılara duygusal destek sunuyorum ve günlük hayatıma farkındalık pratikleri ekliyorum. Hikayemi ve çıkarımlarımı paylaşarak başkalarının da hayatın güzelliği ve dayanıklılığıyla bağlantı kurmasına ilham vermeyi amaçlıyorum. Kazandığım empati, varlığımın temel taşı haline geldi ve etkileşimlerimi ve kararlarımı yönlendiriyor. Hayatın mükemmeliyetle değil, varlıkla, varoluşun harikasına ve gizemine tam anlamıyla tanık olmakla ilgili olduğunu anladım. Böylece o günün derslerini taşımaya ve ışığını başkalarıyla paylaşmaya devam ederek bu yolda yürüyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Her hafta yepyeni ve ilgi çekici içeriklerle karşınızdayız. Abone olarak hem bize destek olabilir hem de bu yolculuğumuzun bir parçası olabilirsiniz. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizin görüşleriniz bizim için çok değerli.